Isai bung 1. Pathianin a mite a taihilh. Amos tapa Isai in Juda kumpipa Uzia, Jotham, Ahaz leh Hezekiate vaihawm laia Juda leh Jerusalem tungtang thu a kilakna a muh thu vante ngaikhia unla, lei aw, bildohin Toupan thu a gen hi. Tapate ka khoi a, ka khangliansak a, himahleh ka tungah a hel uhi. Bawngtalin a neitu a thei a, sabengtungin leng a pu an piakna a thei. Israelten ahihleh a thei kei uh, ka miten a ngaihtuah kei uh, chiin. A nam gilou, thulimlouhna gikpi pu mite, thil hoihlou hihte, gamtat hoihlou pi a gamtate ahi ua. Toupa a paisan ua, Israelte mi siangthou a musit ua, kihihtuamin a nungtolh ta uh. Bang achia hel semsem a vuak a om lailai na hi ua oi? Lungtang a pumin a chi a na a, lungtang leng a pumin a gim ta. Khipek nuai akipan lungtang pha in dam lai himhim a om kei. Chikeh vuak situp ek meima naila ngen ahi. Huaite lah a mek bing kei ua, tuam leng a tuam sam kei ua, sathau leng a nuh kei uhi. Na gam uh loihin a om khinta, na khuate uh meiin a kang khinta. Na gam uh gamdang miten na mitmuh un a nei khin ua, gamdang mite hihsiat bangin a se khinta hi. Zion tanu grep huan a buk bang leh tangmai huan a buk bang leh khopi umbichilh bangin loihin a om ta hi. Sepaihte Toupan khosuak sun tawmchik hon na sitsak lou hileh Sodom bangin i om khinta ding ua, Gomorrah bangin i om khinta ding uhi. Sodom vaihawmte aw, Toupa thu za un, Gomorrah mite aw, i Pathian dan thu ah bildoh un. Toupan huai zahzah a na kithoihna uh kei adia bang ahia a thamanna om? Belamtal halmang a latte leh ganvak thaute thauin a hon nim ta, bawngtalte leh belamnoute leh kelpate sisan ah leng ka kipak kei, a chi hi. Ka ma a kilak dinga na hongpai un, ka huang intual sik ding kuan a hon phut a, thilpiak bangmah loute hon tawi nawn kei un. Bang hiam gimlim kei adingin thil kihhuai a pi ahi. Kha thakte, Sabbathte, khawmpite, na kichial khawmte mawkmawk uh ka iplah mahmah. Kikhopna thupitak leng thulimlouhna ahi. Na kha thakte uh leh hunbi neia na ankuangte uh ka lungsimin a hua hi. Kei adingin tunggikna ahi a, ka thuak chim ta hi. Huchiin na khut uh na zak chiang un leng na mit ka hon humsan, ka mit ka hon humsan dia ahi. Tamveipi na thum chiang un leng ka ngaikhe kei ding. Na khutte uh lah sisanin a dim ngala, kisil unla, kihihsiang un. Ka mitmuh phak louh dingin na thilhih giloute uh koihmang unla, gilou hih tawp ta un. Thil hoih hih kisin ta unla, vaihawmna diktat zong un. Nuaisiahna thuakte panpih unla, pa neiloute vaihawmsak unla, meithai thu gensak un, a chi hi. Toupan, hongpai un, ngaihtuah khawm dih ve ni. Na khelhnate uh san-au bangin om mahleh, vuk bangin a ngou ding, sandup bangin san khin mahleh, belam mul bangin a om ding. Gennop tak leh thumang a na om uleh, na gam thil hoihte uh na ne ding uh, himahleh na ut kei ua na hel uleh bel namsau nek khitin na om ding uh. Toupa kamin huai a gen ta hi, a chi hi. Khelhhat khopi bangchidan ahia, khopi muanhuai tak kizuak a hong suah maimah. Vaihawm diktatna a dim nu hi sek hi a, Amah ah diktatna a om sek a, tun lah tualthat mite ah a om hi. Na dangka eksia a hong hita, na uain lah tui toh hel a hita. Na miliante, mi helhat gutate lawmte ahi uh. Mi chihin golhna a deih ua, thilpiak a deih nak uhi. Pa neiloute a hawmsak sek kei ua, meithaite makhua khualna leng a kiang uh a tung ngei sam kei hi. Huaiziakin Toupa, sepaihte Toupa, Israel mihat in hichiin a chi: Awle, hon doute tungah ka hehna ka tangtungsak dia, ka melmate tungah phu ka la ding. Huchiin na tungah ka khut ka kha dinga, na eksia siang sipsipin ka hihmang ding. Na sik gawm tengteng ka la mang vek ding. Huan na sunga vaihawmtute a tunga a om bang un ka omsak nawn dinga, na sunga lemthei mite a masapena a om bang un ka omsak lai ding hi. Huai khit chiangin diktatna khopi, khopi muanhuai a hon chi ding uh, a chi hi. Zion vaihawmna diktat a hotkhiak a hita dinga, a sunga mi piangthak nawnte leng diktatna a hotkhiak ahi ding uh. Himahleh mihelte leh mikhialte hihsiatna a kituakin a om dinga, Toupa paisan mite leng hihmanin a om ding uhi. Na tosaw deih mahmahte uh a zumpih ta ding ua, na huan telte uh ziakin zaktakin na om ding uhi. Tosaw nah vuaite leh huan tui mulou bang phet na hi ding uh. Huchiin mi hattak ziza zial bang ahi ta dinga, a nasep mei-ek bang ahi ding. Huchiin a kang tuaktuak ding ua, kuamahin a phelh kei ding uh, a chi in.